bashaka yuko atakintu kizobera mu Burundi kuko bari bazi ko hazoba inama nyinshi mu kwezi kw'icumi no kw'icumi na rimwe, ariko byose kubwo ubushobozi bw'Imana vyarabaye. Imana niwe mwongere w'Uburundi, Imana niwe muvyeyi w'Uburundi. Hariho abari bashatse yuko mu Burundi atahera mva makungu na rimwe ryohinjira ngo kugira dupfa n'inzara. Barakoze ibishoboka vyose, Imana ikiduha imfungurwa, abarundi bararima barimbura. Musomye mu gitabo cy'ijambo ry'Imana uyu munsi n'uwundi munsi mwiza cyane utuma tuza turibuka ivy'Imana yadukoreye muri uwo mwaka. Shinzi ntahe gatoyi gusa kuko ubu tugomba koko turi n'ahazimana tuyigine, tuzi n'igituma tuyigina. Murabona ubu twese turiko turatwenga tunezerewe, Uburundi bwose buranezerewe, nta nzara, nta ndyane, nta mutima uhugumbwa. Mugandagenda babwire yuko abagenzi ba shetani siko babishaka. Gatoyi gusa ndagenda babwire yuko mwarabonye iterabwoba ryadushikiye, abatugize ku iterabwoba hariya mu Maramvya, igihe bashaka kubomora n'ikiraro cy'abareja mu Cibitoki. Twasanze bajya ahubwo bari baje kutubwira yuko hariho integuro mbi ku gihugu cy'u Burundi. Iyo nteguro mbi yashaka yuko atakintu na kimwe kizogenda kibereye mu Burundi kuva mu kwezi kw'icumi. Hajya bari bazi ko bazobabomoye ibiraro vyose, ariko batsindiwe hajya nyene, kandi n'ibikoresho bari bateguye vyahereye aho nyene. Iyo babiteguriye niyo vyahereye, kandi nagenda babwire ko nta nzira n'imwe bagifise, ubu bose barashwiragiye, kandi uno munsi turazi ko atana gatoyi k'inkomezi bagifise. Imana ihimbazwe ninahazwe. Bashaka yuko atakintu kizobera mu Burundi kuko bari bazi ko hazoba inama nyinshi mu kwezi kw'icumi no kw'icumi na rimwe, ariko byose kubwo ubushobozi bw'Imana vyarabaye. Imana niwe mwongere w'Uburundi, Imana niwe muvyeyi w'Uburundi. Hariho abari bashatse yuko mu Burundi atahera mva makungu na rimwe ryohinjira ngo kugira dupfa n'inzara. Barakoze ibishoboka vyose, Imana ikiduha imfungurwa, abarundi bararima barimbura. Musomye mu gitabo cy'ijambo ry'Imana mu Balevi mu kigabane ca 26 muzobona imihezagiro iyo wemeye kuja imbere y'Imana. Icambere kubwira iti uzorima wimbure, nzorungika imvura igwe mu gihe cayo, urime wimbure ibigega vyuzure. Natwe ariko vyatugendeye, aho abandi bari bazi ko zoca dupfa n'inzara. Hariho akantu nabonye neza ngo uzorya ko gushika kw'ivyo wimbuye ngo bihere ibindi wasubiye kwimbura. None uwo mwaka na vya bigori twari twimbuye tukabika dutegera ikazoza, none munsi niho bikiri, none tugira tudatagwe gusoroma ibindi. Ivyo byose n'imihezagiro y'Imana. Imana niwe mwungere wacu, niyo yaturinze kandi izokwama iturinda. Nico gituma rero ako konyene kari gakwiye kugira ngo dutambire Imana. Kubona turiko turatwenga tumerewe neza, kenshi mwebwe ntimumenya iz'Imana igwana, mugabo twebwe irashaka kutubwira iti ubu nganda rugwane rero nguru imbere yanyu.
yatugiriye neza niyo ukomerwa amashyi. Ni nziza, ni Imana nziza, Imana y'u Burundi, ni Imana nziza, Imana yibuka abana bayo.